narodziarski. Z lepianek poczną się za ścianków, z najazdów ruskich i tatarskich, z niemieckich kater, włoskich zamków. W genealogii tej określił oryginalny naród się by, gdyby się uczył własnej treści, zamiast przymierzać cudze gęby. Chrystusem był i Rzymianinem, i w tej sprzeczności żył i wyżył, to dźwigał krzyż i czyjąś winę, to znów na szyi tylko krzyżyk. U Żyda pił, batorzył Żyda, a przed żydowską matką klękał i czekał łask i malowidła. Najświętsza ratuj go panienka. Nie lubi stwarzać się, być chciałby wszak Bóg rzekł, niech się stanie Polak, a szatan płacz. Dasy z Dunkalowiś, nieszczęsna w Polsce, moja dola. Słusznie się lęka pan ciemności, że ciężko będzie miał z lachami. W szczegółach przecież diabeł kości, a Polak gardzi szczegółami. Nie lubi tworzyć, lecz zdobywać, gdy niedostatek mu doskwiera. Uchodzi więc za bohatera, ale nim nie jest, chociaż bywa. Gdy świat przeszyje myśli błyskiem i wielką prawdę w lot uchwyci, to straci na niej zamiast zyskać. Jeszcze będzie się tym szczycił, jak dziecko lubi się przebierać, powtarzać słowa, miny, gesty, dziadkowi wnosić się ordera i nigdy mu niczego nie wstyd. Okrutny bywa lub przylepny, w swoim pojęciu niekaralny, bo uczuciowo nieokrzepły, dojrzewający, embrionalny. W niewoli za wolnością płacze, nie wierząc, by ją kiedyś zyskał, to też gdy wolność swą zobaczy, święconą wodą na nią pryska. Bezpiecznie tylko chciał gardłować i romantycznie o niej marzyć, a tu się ciałem stały słowa i Bóg wie, co się może zdarzyć. Oto wzór dla świata, pan się z Hamem zbratał. Nie ma pana, nie ma Hama, jest bańka mydlana. Aż się słyszeć grądał, z bańki będzie bomba, z bomby błysk, czyli blitz. Znowu nie ma nic.